ce nouveau podcast, on va voir les différentes propriétés de la fonction ln et je vais essayer de faire une démonstration de ces propriétés-là. Donc avant de commencer, j'aurai besoin de deux choses. Un rappel sur la dérivée de la fonction composée f rang g' de x est égal à g' de x fois f' de x rang g de x. Voilà. La deuxième chose, c'est la définition de la fonction ln. Alors la fonction ln, c'est la fonction définie sur l'intervalle 0 plus l'infini vers r qui fait associer à chaque nombre x une image notée ln de x telle que ln' de x est égal à 1 sur x et ln de 1 est égal à 0. C'est-à-dire que la fonction ln est la primitive de la fonction 1 sur x sur l'intervalle 0 plus l'infini qui s'annule en 1. Donc il vérifie ces deux propriétés là. Voilà. Donc maintenant je vais citer les différentes propriétés de la fonction ln. La première, c'est qu'il transforme le produit lambda x à une somme lambda ln de lambda plus ln de x. ln de 1 sur x est égal à moins ln de x. Et ln de x sur lambda est égal à ln de x moins ln de lambda. ln de la racine carrée de x est égal à 1 demi ln de x. Et finalement, ln de x à la puissance n est égal à n ln de x. Ceci étant donné que x est supérieur strictement à 0. La même chose, lambda est supérieur strictement à 0. Et n appartient à n, anti-naturel. Donc voilà. Donc je vais commencer par la première propriété. Alors, c'est ln de lambda x est égal à ln de lambda plus ln de x. J'aurai besoin de cette propriété-là et cette propriété-là. Donc je vais faire la dérivation de cette fonction et de celle-là. Et on va voir le résultat. Donc ln' de lambda x, vous voyez bien qu'il s'agit d'une fonction composée. Donc c'est lambda x' fois ln' de lambda x. Lambda x' c'est lambda. ln' c'est 1 sur x, mais l'image on va faire lambda x. 1 sur lambda x. En simplifiant, on trouve 1 sur x. Voilà. Je vais passer à la deuxième expression. Donc, ln de lambda plus ln de x' est égal à ln de lambda prime plus ln de x'. Ça, c'est 0 car lambda est une constante, et ça, c'est 1 sur x. Donc, on trouve le même résultat. C'est-à-dire que cette fonction et cette fonction sont les primitives de la même fonction, 1 sur x. C'est-à-dire, encore une fois, que ces deux fonctions sont égales à une constante additive près. ln de lambda x est égal à ln de lambda plus ln de x plus une constante c. Reste à déterminer cette constante c. Donc pour cela, je vais prendre x égale à 1. Donc pour x égale à 1, on trouve ici ln de lambda est égal à ln de lambda plus ln de 1 plus c. Or, ln de 1, c'est 0. En simplifiant ln de lambda, on trouve c égale à 0. Et finalement, la ln de lambda x est égal à ln de lambda plus ln de x. Voilà. On passe maintenant à la deuxième propriété, la propriété de l'inverse, 1 sur x. Donc la même chose, on va faire la dérivée des deux côtés. Donc ln de 1 sur x égale à moins ln de x. Donc la dérivée de ça, la même chose égale à 1 sur x' fois ln' rond 1 sur x. Or ça c'est moins 1 sur x carré, plus 1 sur, pas sur x mais 1 sur x. Ce qui donne moins 1 sur x carré fois x, ce qui donne finalement moins 1 sur x. Donc on fait la même chose avec l'autre côté. Prime est égal à moins ln' de x, ce qui donne moins 1 sur x. Vous pouvez remarquer qu'il s'agit de le même résultat, c'est-à-dire que les deux fonctions sont les primitives de la même fonction. Par conséquent, ils sont égales à une constante additive près. ln de 1 sur x est égal à moins ln de x plus c. Il reste à déterminer c. Donc en prenant encore une fois x égale à 1, on trouve ln de 1 est égal à moins ln de 1 plus c. 0, 0, d'où c, c'est 0. Donc ln de 1 sur x égale à moins ln de x. Voilà. On passe à la troisième propriété. C'est la propriété du quotient. Ln de x sur lambda est égal à ln de x moins ln de lambda. Donc ln de x sur lambda est égal à ln de x fois 1 sur lambda. Or, d'après la première propriété, le produit devient une somme, c'est-à-dire ln de x plus ln de 1 sur lambda. D'après la deuxième propriété, 1 sur lambda devient moins ln de lambda. Donc ln de x moins ln de lambda. Et voilà le résultat. On passe à la quatrième propriété. Ln de la racine carrée de x est égal à n demi ln de x.
Donc on fait la même chose que lors de la première démonstration, on va dériver ça et ça. ln racine carrée de x prime est égal à racine carrée de x prime fois ln prime rond la racine carrée de x. Ça c'est 1 sur 2 racine carrée de x fois 1 sur racine carrée de x qui est égal à 1 sur 2x. Racine x fois racine x c'est racine au carré, ce qui donne 1 sur 2x. On passe à la deuxième expression. Prime c'est 1 demi ln prime de x. Et c'est 1 demi fois 1 sur x, ce qui donne finalement 1 sur 2x, le même résultat. Donc ils sont égales à une constante additive près, ln de la racine carrée de x est égal à 1 demi ln de x plus c. En prenant x égale à 1, on trouve ln, la racine carrée de 1 c'est 1, est égal à 1 demi ln de 1 plus c, ça c'est 0. Même chose, ça c'est 0, d'où c est égal à 0. Voilà. On passe à la dernière propriété de la puissance. Alors celle-là, on peut la faire de plusieurs façons, soit d'utiliser la propriété, la démonstration par récurrence, ln x à la puissance n est égal à n ln de x. Puisqu'on a ici un n dans n, on peut faire une démonstration par récurrence, soit de dire que x à la puissance n c'est x fois x fois x fois x n facteurs, donc c'est la somme de n facteurs ln de x. Soit de faire la même chose, c'est-à-dire la dérivée de cette expression, la dérivée de cette expression. C'est ça ce que je vais faire. Prime c'est x n prime fois ln prime rond x à la puissance n, ce qui donne n x à la puissance n moins 1, 1 sur x à la puissance n. En simplifiant ça avec ça, on trouve n sur x. La même chose, n ln de x prime, c'est n ln prime de x, ce qui donne n fois 1 sur x, qui donne finalement n sur x. Donc le même résultat. Ce qui revient à dire que les deux fonctions sont égales à une constante additive près. ln de x à la puissance n est égal à n ln de x plus c. En prenant x égale à 1, on trouve ln de 1, 1 à la puissance n c'est 1, est égal à n ln de 1 plus c. Ça 0 et ça 0, d'où finalement c est égal à 0. Et par conséquent, ça ln de x à la puissance n est égal à n ln de x. Voilà, merci.